Nissimaja, Nissimaja. Juullileqimmaanaasiit qilaannarpunga. Perlequjaat qaangerlugit pequffateqisae. Perlequjaat qaangerlugit pequffateqisaa. Uanga tassa Nissimaasi, Nissimaasi. Juullileqimmaanaasiit tikerarpunga. Juulliaraq ornitsigu nuannisarluta, yeah. Juulliaraq ornitsigu nuannisarluta. Uanga tassa Aatsaat Rosa, Aatsaat Rosa. Juulliararnissaanut pikilerpunga. Upperisakka nissimaat takusaalerlugit, yeah. Upperisakka nissimaat takusaalerlugit. La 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 la. Ja, tassa taamaassaaq ila. Suu. Sukkanerulaarsinnaagaluarpoq immaqa mikissakkuni ila imaattussaq. Hej. Ima, Aatsaat Rosa una poortugarsuaq ila, poortugaq taanna, poorsuarmi imali taava, taanna juullip inuanut ullumikkut pinngitsoorani apuuttariaqaramiuk ila. Taava ippassaq Aatsaat Rosa nangiterujorujorujussuarami ila. Aa, poortorniarlugu, takanani poortuinialeruttortunga ila arlaata kiaanerput, kikkuunerpulluunniit ila ajortittaqattaarlugu. Taava qiutit tammaramik, aamma klisterbåndit tammaramik, aamma allunaasaq nutsunneqarluni ila. Telefoni aamma atassutaarukkaluarpoq aaleqit-, isumaqaleraluarpunga arlaannik isertoqarsimasoq. Immaqami una uanga nissiaqqat ila tuppigiinnermi upperinermillu taava taanna una pooq ila. Taava taanna ullumikkut apuutserujorujorujorujussuassavara neriorsorpunga imminut pinngitsoornani kisianni una uanga eqqarsartunga. Imaat, nissimaajarakasiuk, issuma immaqaana taamaasioraanga. Ima, takupallaariarlugu takussuaq. Ima, illit una Aatsaat Rosa kamassaarakku ippassaq. Haa? Akinngilaq, taanna naasimissinnaanngilaq, taaginnga qungujulaannaavilluni issiaannavippoq. Kisianni Aatsaat Rosap poortugannguaq una pinngitsuunngivilluni apuuttariaqarpaa. Taamaattumik pikipallassaaq. Ja, pikipallalluni. Taava. Aatsaat Rosa. Tuaviinnaq. Tassami nissimaarsuup tuavioqqugaminga atorfissaqartikkamiunngooq ungasissorujorujorujussuarmik ima nassiussassaqannguatsiarami. Taava, inga, unaatilaarlugu. Ja. Taava, oqimaalaarnermi. Ja. Taama. Soo, apuuttariaqarakku. Soo. Larsina ila, Bouncellu manna paarilluaqqinnaassavarsi ila, Aatsaat Rosap peqannginnerani. Taava, poortugarsuinnga apuutipallaarlugu ila, uteqqipallapallassaaq. Soo. Juullip iluata ullumikkut pinngitsoorani tigusariaqarpaa. Ajornaqaarluunniimmi. Torrallassimavoq qalipaataa juullilerma, illunnguara, qalipaatikka Aappaluttumi. Ilaannikkooriarlunga aamma ima allamik qalipatsilaartariga tassa nuannertarnermik ajornaqaaq. Kusanaq ajornaqaaq. Suu. Poortukannguaq apuuttariaqarpara pinngitsuunngiullunga. Tuaviinnaq ingerlasariaqassagama immaqa ugguna. Suu. Aja. Tuaviinnaq. Ilaannissi, Maasi, atserusup naatsinniassagatsigu quatsillugu ila siuapallakkatta. Isumaqassagaat poortuga apuutissallugu. Aja. Naa! Aja. Poortuga. Poortuga. Naa, naa. Poortuga. Naa, kianaama. Qaaria. Poortuga. Ai, taanna poortugarajussuaq. Maqana. Tuanngitsoq. Asuki. Hallo? Imaattoq. Juullip maani inuanut. Juullip inuata illuanut. Sukkumaaq qaninnerua? Juullip inuata allaffianut. Ikuunaruit? Aap. Taava aqqusinikkuut. Sangoriarlutit. Kaniippoq taava siumuinnaq ingerlassaq. Siumuinnaq ingerlaguit nuissavat. Aat. Torrak, qujan. Ja. Aqukkuuna qaninnerusimassaaq taava. Ikuunaqqusorialeraakku. Aajuna. Mamassaqarpaas. Aamma, aamma, aja. Atsarusa angakkuartugu ikaarit, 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 ikaarit. Kimi. Qanoq isillunga aamma ikaartunga, aja. Taamalu biileqartigisarsuaq. Immaqa kiat. Qanoq annilaartigu. Usunam inginnassaaluarpunga annilaangaarput. Qanoruna aamma allannikoq. Qoorunnguaq. Qoorunnguaq. Uran taava Qoorunnguaq. Umiartortut aqqutaat. Tassuunaarsimassaaq ila. Aamma tassa taamatut. Taava tassa tassuunaarsimassaaq. So. Immaqa. Immaqa. Tunumiit malinneqarninni ila malugilerpara. So. Sumut saaqattaarnermingaasiit aamma uagut. Qanoq tamakku umiartortut? Qanoq tamakku umiartortut? Tassaavissuaqquta. Tassa kiisami apuuttussanngorpara. Tassa aakannaaqu. Ukunaqquseriarlunga. Uangasaguma. Tassa. Tassa aakannaaq. Kiisami apuuttussanngorpara. Tassa qanittuararannguanngorpoq. So, atsarusiaq sulerisimasut taama sukkaatsigut. Tausi. Siornarfissamik isiginnaarpara. Tassa kiisami. Aina.